Tiimu Ruth Rujoki Mushabe, egi ni sizoni yaitu yakabiri eriyo erikwija kutandika ebiro munaana by'okwakabiri omwaka ogu. Twagaruka twabaha sponsorship egi y'emijoozi n'esente z'okuregisitaringa. Eky'okubanza kya byona ku twabasiponsaringire mwagyenda mwakora gye mubeere abakashatu. Dan okwatsiibwe obuyambi obu ashoboororeire ngu ebi ni bimwe aha bintu ebi omuny'eishengyero Ruth Rujoki ebi yaaraganiise obu yaabaire naasherura obushagiki omuri Kiruhura. Ekikuru munonga, twaba nitwenda kworeka obuhagizi bwaitu obu twahaire tiimu ya Kiruhura Legends. Kiruhura Legends abantu b'omu Western Uganda nibamanya neezaanira omu Mbarara Corporate League. Omwaka ogwahweire tukaba siponsaringa kandi baakora gye baatunga baaba n'abaakashatu baatunga bronze medal. Ogu yaayongyera yaashoboorora ngu enshonga n'ahabw'enki bariyo nibenda okutunguura eby'emizaano omu disiturikiti egi n'okugira ngu disiturikiti egi teine muzaani weena ow'omupiira Orikuzaanira aha tiimu y'eihanga ngu n'ahabw'ekyo obu nibwo bwire babaase n'okutunga omuzaani okuruga omu disiturikiti egi. Yoona manifesto ya nrm kwonka haine ebintu nka bina ebi akwenda kufokasingaho. Eky'okubanza kya byona entaasya y'amaka, ekyakabiri kureeba ngu abaana baitu, youth, baatunga emirimo. Baakora za skilling na za sports kuzitaho emphasis. Ekya kashatu n'amagara gaitu. Ekya kana n'okureeba n'ekintu ky'amaizi. Abantu baakihurira nitukimanya ngu ekintu ky'amaizi nikitukora kubi munonga. Owaatandikireho tiimu egi, Andrew Meganga ashoboororeire ahari bimwe ebigyendererwa ebyareetsire baahangaho tiimu egi kandi yaayongyera n'okushaba abo boona Abarikukunda eby'emizaano omuri disiturikiti egyo kurugayo bakahagira eby'emizaano. Nitushaba abandi abantu abarikubaasa kukwatiraho eminyeeto ya Kiruhura na n'okutuyamba na awareness kugumizamu na awareness ahabw'okuba talent eri omuri Kiruhura eijwire, abaana baitu nitubareeba bari omu teams ezindi hati, tiimu eziri omu big league eziri omu super league niyo turikubareeba so nitwenda ngu tugarureho tiimu ya Kiruhura. Eija ezaane omu liigi nayo. Ori omutendeki owa tiimu egi nawe yaayoreka okushemererwa kw'amaani ahabw'obushagiki obu. Manager wa Kiruhura Legends kandi orikusiima munonga obushagiki bwa Honourable Ruth Rujoki Mushabe owaizire akatushangisiriza tutarikwebaasiza munonga akaija akatuheereza obushagiki kandi obutuyambire munonga. Kandi obuyambire abantu ba Kiruhura. Nitusiima munonga. Gashakwa Ronald Ngabirano.